308 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүн студияның аалчызы Сергей Аскаров. Силер билир силер, шуптуңар таныыр боор силер, ынчалза-даа таныштырайн. Сергей Аскаров дээрге кымыл? Экии, Сергей. Сергей Аскаров дээрге кымыл? Ол дээрге бистер, көрүкчүлер, шупту таныыр боор Оскар, дорту-ла чугаалаар болза, улустуң шупту билири дээрге Оскар. Чүге Оскар ирги? Оскар дээрге ам Голливудтуң сылдыстарынга бодун дөмейлеп каан бе азы кандыгыл? Ол дээрге шагда бистер дуңмам-биле кады «Анай-Хак» студиязынга битбокстап турган бис. Ам ол группаның ады чүү дээр силер дээрге, бистерниң «Оскар Плюс» деп чугаалаткан бис. Оон Инстаграм деп соцсеть тыртып бээрге, оон «Оскар Плюс» деп адап мен страницам. И ол чаан «Оскар Плюс» кылдыр артыпкан. Ынчаарга бо хүн бистиң чугаавыс дээрге колдуунда бодунуң арнын, социал четкиде арнын канчаар сайзырадып, бо талазы-биле айтырыгны чугаалажыр бис. Силер ам социал четкиде арнын мындыг хөй бижиндикчилерлиг кылдыр сайзырадыр деп кандыг бодал кажан төрүттүнүп кээн ирги? Канчап бо блогер болур деп бодай берген ирги силер? Ол дээрге харын 2021, 22 чыл ирги бе? Ынчан болза мээң кадайым якут, якут болгаштың, оон якут блогерлер көрүп турган мен. Дуңмам база якут блогерлер көөр турган. Бис ынчан ажылдап тургаштың, а чок, шаандан тура баштай ВКонтакте деп чүве. Бистер ынчан школага өөренип турган бис. Видеолар тырттырып эгелээн бис ноутбукка, веб-камералар, камера. Веб-камера турар чүве ноутбукка. Ноутбукка ындыг видеолар тырттырып турган бис. Дворник, дворник четтиг. Ындыг видеолар тырттырып турувуста, и ВКонтактеже салып турган бис ол видеоларны. Ол дээрге 2010, 12 чыл, 11 чыл дейн. Оон чоруп турда Инстаграм деп чүве тырттырдык бис. Аңаа видеолар салып эгелээривиске, бистиң эштеривис: «Силерге олче видеолар салыр бооруңарга таарышпас чыдыр, ядынчыг-дыр көөрге» дээрге, оон бистер ынчан ону салыпкан бис, ол видеолар тырттырар чүвени. И Ам кандыг видеолар салырыңарга таарышпас, ядынчыг деп турар ол? Вайннар салып турдувус. Да, солун, каттырынчыг. Ол үеде, ол дээрге ам 10 ажыг чыл. Ийе, ол дээрге 11 чылдан тура. Оон ядынчыг дээрге, оон ол чүвени салыпкан бис. Оон соонда 2019 чылда катап ол видеону тырттырар-дыр дээштиң, база катап тырттырып эгелээн бис. И уже бичиилеп, уже сонуургап эгелээн бис. Ынчан болза именно бо мээң бир дугаар вайн тырттырган чүвем дээрге ол «Чай чүшей» деп бир видео тырттырган бис. 2021 чылда азы 22 чылда. Ол видеоның соонда уже сонуургал оон-даа өзүп кээн, блогерство талазында. Всё. Өске улустуң бижидиктериниң талазындан сонуургал хөй кижи көрүп турган де. Ынчаарга ам чаа вайн дидиңер. Вайн биле ана рилстиң, вайн биле өске-даа ындыг четкиге пост дээр бе, салып турар медээлерниң ылгалы кандыг боор ирги? Кайы, вайндан өске? Ийе, ылгалы кандыгыл ана вайн биле рилс дээн-дир. Ылгалы бар бе, чок бе? Чок, ылгал чок. Ылгал чок. А вайн дээрге утказы кандыгыл? Чүге вайн деп адаар ирги? Вайн дээрге бичии сериал ышкаш, сериал база эвес, бичии юмор ышкаш болгаш, ындыг кызырып каан кино, 1 минутный азы 1 минут 30 секунда. Уламчылыг боор бе? Сериал дээрге ам уламчылыг боор, чоп чаңгыс серия. Уламчылыг база боор. Чамдыкта уже чаңгыс серия тырттырып каан боор. Силер бир хүнде, бир чаңгыс хүннү алыр болза, каш шакты бодуңарның арныңарга тураскаап турар ирги силер? Ол дээрге ам чүгле телефон тудуп алгаштың тырттырар, монтажтаарында эвес аан, боданып турары таразында чүүлдү канчаан тырттырыптар дээн хевирлиг. Хүнде алыр болза, 4-5 шак ыйнаан. 5 шак. Ол дээрге ам чүгле үнүп кээп турар чүвеңер чей? Азы ол дээрге шупту кадр артында ажылыңар-биле катай хаарады? Если прежде тырттырар деп баар болза, ийе, ындыг болза, бүдүн хүн база үнүп болур. Хүнзедир. Хүнзедир. Пока ол 1 минут 30 секундуң ол видеоларын тырттырар дээштиң, бүдүн хүн үнер. Ынчаарга бистиң амгы үе дээрге колдуунда улустар, дыка көвей улустар бодунуң социал четкиде арнынче дыка көвей үени чарып турар, ол арнын сайзырадып турар үе шей. Оон ам кижи бүрүзүнде бар деп болур эле. А силерниң арныңар өске блогерлерден ылгалы кандыг болуп турарыл? Дөмейлешпези кандыгыл деп бодаар силер? В общем, чаан алыр болза, дөмей деп бодаар мен. Что ол Тывада блогерлерниң Кандыг дөмейил? Ийе. Чамдык блогерлер болза трендилер тырттырар. Трендилер тырттырар. Мээң страницам болза, ну, трендилер тырттырбаза. Ийе. Чүгле чамдыкта чүгле сторис салыр болза, сторис салып баар трендини. Ам в основном чаан алыр болза, юмор тырттырар бис. Солун чүүлдер, солун бичии киножугаштар де тырттырар де. Бистиң тыва блогерлерни алыр болза, мындыг андыкка көвей блогерлерни көөрге, треш контент дээр бе, колдап турар. Ындыг блогтар, арыннар база бар болуп турар. Бо талазы-биле силерниң хамаарылгаңар кандыг боор ирги? Ынчалза-даа треш боорга, бижидикчилерниң саны база хөй болуп турар аан. Ол дээрге чүнү чугаалап турар ирги, силерниң бодалыңар-биле? Ам треш дээрге, ол дээрге дүрген хайп аптар ындыг контент ыйнаан. Чтоб дүрген подписчиктерин чыып аарын деп бодаар. Оон чогум ындыг треш-биле контентини алыр болза, ол треш контент дег үр турбазын. Бир-ийи чыл турар, оон ол-ла. Оон база дөмей сураглыг дээр бе азы ол арын сонуургалын чидирип аар деп иштикчилер. Сонуургалын чидирип аар, улустар солун эзеп баар. Ол уже кылып берген. А силерниң арныңарда көөрге, колдуунда мындыг аан, силерниң вайн, бо рилстериңерни көөрге, ийе, каттырынчыг, ынчалза-даа бичии каттырынчыг, хан кыжыртынган база дивес ыйнаан эле. Каттырынчыг мындыг чүүл колдап турар. Чүге бо угланыышкынны шилип алган ирги силер? Улустарга юмор, юмор, бо шагда ам юмор деп чүве, юмор деп турар контент алыр болза, бо шагда ам солун ам улустарга юмор талазы-биле тырттырар болза. Ынчаарга дыка көвей силерниң, чүгле силерниң эвес, ам дыка көвей блогерлерде ындыг каттырынчыг чүүл база колдап турар аан. Чүге ону бижидикчилер сонуургалы бар деп бодап турар силер? Рекламаны бир эвес алырга, силер ам реклама тырттырар дээн дижик силер. Ынчаарга ол рекламаны бичии шыңгыы база эвес, харын ындыг хевирлиг кылдыр. Ийе, каткы хөг чокка тырттырар болза кандыгыл? Шоолуг сонуургал эвээш деп бодаар силер? Сонуургал эвээш, каткы чокка азы ана шыңгыы тырттырар болза, улустарга солун эвес боор. Улустарга ана көргеш, ана реклама шей дээш, чылдырып кааптар. Ам эң эгезинден тура юмор-ла катай ап, азы ындыг бир харизма азы бир солун чүвени кылыптарга, улустар сонуургал тыртып берген ол рекламага. Оон ол реклама тургаш, улустар ону алыксаар боор. А силерниң харизмаңар чүде деп бодаар силер? Бойдустан чаяапкан хан ындыг харизмам. Силерниң реклама кылыр азы чок болза ана бодуңарның дугайыңарда-даа ам каттырынчыг видеоларыңарның автору кым болуп турарыл, сценарийниң автору кым болуп турарыл, база монтаж дээштиң тускай команда ажылдап турар силер бе? Бо сөөлгү үеде монтаж, оператор алыр апардым. Чогум сценарий хамык чүве дээрге менден, идеялар база менден чоруп турар. Ам бо сөөлгү рекламалар тырттырып турдувуста, ырлар таварыштыр чыып тур мен рекламаларны. Ол ырларны болза уже башка, ну, бо реклама берип тур улустарга. Улустар уже чугаалаарын, чүнү рекламалаарын уже бодааш, чедип кээш, сөстерин бижиирде Кежик Кошкулак дузалажып берип турган. Бо именно бо сайзырал рекламазында. Эдуард бо Ошаан рекламазында болза Шораан деп студияда ажылдап турар аранжировщик дузалажып берип турган. Ынчаан алыр болза улуг команда ажылдап турар. Ол үеде. И оператордан база дыка хамааржыр. Канчаар тырттырып каарындан да. Сөөлгү сайзыралдан силерниң ол рекламаны көөрүмге, дыка шаптанчыг болду. Меңээ болза дыка таарзынган мен аан. Бо теманы канчап чогаадып алдыңар? Ооң соонда ол эът садып турар ол угбайларны канчап чугаалажып алдыңар? Олар дыка шаптанчыг кылдыр. Эът садып турар угбайларны болза арай боорда, ынчан черле дүрген тырттырып каапты бис. Мен тургаштың танцылаар азы канчаар деп турар кадрларны ажыл соонда тырттырар бис дээн мен. Оон чедип кээримге, ажыл хүнү болуп турар. Чедип кээримге, чамдык угбайлар тургаштың ам тырттырып каапты бис дээн, чамдык угбайлар чок, кежээ шупту улустар чоруп турарга тырттырар бис деп турар. Ыядыр. Ийе, ыядар. Ында бир угбай турган, шупту улустарны: «Че, дүрген-че, ыятпаңар, бо бистер бо реклама тырттырып тур бис чей». Дүрген, оон дег улуг эъттиң чүк. Буттан. Эът? Бут. Инек буду де. Ийе, инек буду тудуп алгаштың. Че, кым дузалажыр дээш. Мен ак костюмнуг мен. Оон мен дузалажыр мен дээримге, тудуп аарымга: «Чок, оглум, сен тутпа. Сен бо ак костюмнуг чей сен» дээштиң. Чаптанчыг болган. Оон и тырттырып турувуста, чамдык улустар чогум ыядыр турган. В основном. Каш катап тырттырып турдуңар? Бир кижини болза харын 3, 4, 5, 6, 10. Каш катап дээр болза, бистер ол видеону болза бир шак хире тырттырган чордувус бе? Азы бир шак чартык хире тырттыргаш, ол монтажтап чорудуп турган бис. Бир дугаар рекламаңарны сактып көрүңерем. Сим-карталар рекламалаар. Реклама чекпейн, типа чараш номерлер. Оон ол-дур бир дугаар реклама. Бир дугаар реклама каш акша төлээн ирги? Бир дугаар реклама дээрге 500 акша. 500. Ону видео кылдыр үндүрген. Ол каш чыл? Чок, ол дээрге сторис. Стористе. Эң-не аар өртектиг реклама чүү ирги? Чажыт эвес болза. Ошаан, я. Түңү каш ирги, бирээзи, чажыт эвес болза? А, ону чок. Чугаалавас бе? Ошаан ол дээрге эң-не аар өртектиг рекламалар чүве-ле. Ынчаарга сөөлгү үеде көрүп турарымга, мен социал четкиде улустар боттарының арнынга, мээң арным-дыр, мен бодум билир мен, канчаан эрттирерин, канчаан кылырын деп мындыг политикалыг апарган аан. Канчаан-даа боттарын көргүзүп турар, багай сөстер, чараш эвес сөстер чугаалап, чамдык улустар мыргай дорт эфирге дарагалап дээн чижектиг аан. Маңаа силерниң хамаарылгаңар кандыг ирги? Прямой эфирлерге арыглап бе? Ийе. Чүгле ол эвес, анаа харын боттарының стористеринге-даа болза, төөгүлеринге улусту бак сөглеп, мындыг хевирлиг арыннар дейт. Харын ол дээрге-ле база ындыг треш контент ийин. Треш база көрүңер. Чогум чамдык блогерлер анаа дышанып турар. Ам бистер болза, харын мен лично ындыг же дыштанып-даа тургаштың ындыг стористер үндүренден пропаганда апарган. Арага-дары де. Арага-дары, ийе. Чижээ болза, бистерни, например, ындыг ам парилка деп чорчуп. Ийе. Тынар таак ышкаш. Ындыг чүвени рекламалап бээрлер дээрге, ындыг чүвени база рекламалавас бис. Навас. Потому что ол база пропаганда, так, Ону шын эвес деп бодаар силер де. Бо мындыг улустар бодунуң страница. Инстаграмга көрүңерге. То есть хөй подписчиктер улустар ынчан көрүңерге, ам шын эвес ынчан ону көрүп. Чогум бир талазындан анаа дышанып турувус. Ам өске талазында база ындыг. Ынчаарга культурлуг интеллигент чугаа дээр бе? Кажан-даа модадан дүшпес дээр аан. Ол дээрге ам бурун шагдан бээр черле ынча деп чугаа бар. Силер болза чүү деп бодаар-дыр силер, Оскар? Бо мындыг чүүл социал четкиде арынга хамааржып болур бе? Чуртталгада аңгы, социал четкиде аңгы азы? Ийе, аңгы болуп болур бе? Азы чуртталгада сен кандыг сен, шак ынчаар дорт көргүзер ужурлуг бе, кандыгыл? Азы анаа амыдыралда, чуртталгада бир аңгы кижи, аажок, ийе, культурлуг, чурумнуг кижи-дир че. Чурумнуг кижи, а социал четкиде арнынга бодун шуут өске талазындан көргүзүп. Азы чок болза бир өске талазы. Чуртталгада аажок ындыг багай, улуска хамаарылгазы багай, улусту сөглээр-даа дээн чижектиг. А социал четкиде арнында дыка чараш боор аан. Чогум чуртталгада кым-биле-даа маргыжып тургаш-даа, бажыңда улустарым-биле азы төрелдерим-биле азы эштерим-биле маргыжып тургаштың, Инстаграмга ону чогум салбас бис. Улустарга бистиң проблемаларывыс Ону көөрге, солун эвес боор, чогум солун боор аан. Бо ынчап баар дээштиң. Ам шыны херек, бистер наоборот ону салыпкаш, салыптар болза, улустарың, бо улустарың ам чогум ынчаар ап бээр болза, шупту улустар идеал эвес ийин. Шупту. Ынчангаштың чогум улустарга ол база уже треш контент апаар. Страница салырга, ынчангаштың ол чүвени көргүспес болза эки страницаларга. Силер ынча деп бодаар силер-ле. Эң хөй көрүлделиг болган ролик силерниң кандыг ирги, каш кижи көрген болуп турарыл? Ана рилс ийин. Рилс, ийе. Ана солун эвес видео, рилс. Ана просто үнер гана трендиже кирди. Ол дээрге 900 муң ирги бе? Миллион чедип турар шейле. Ол чүнүң дугайында рилс ирги? Ана каттырынчыг, ана эжимге ынчан туруп алгаштың, кирбиктер-биле ынчан ойнап турган. 900 муң. Ынчаарга 30 хонукта силерниң арныңарны каш кижи көрүп турар-дыр? Просмотрлар бе? Ийе, просмотр, охват аудитории дээр. Охват. Чо, мен энди просмотры аккаунта деп каан. Ийе. 3 миллион 800. 3 миллион 800. 3 миллион 800 кижи көрүп турар бе? Оо. Хөй, мында хөй улус силерниң арныңарны көрүп турарын силерниң чажыдыңар кандыг ирги, чүү деп бодаар-дыр силер? Тываның чамдыкта проблемаларын көргүзүп, база ындыг улустуң чуртталгазының шыңгыы, юмор таварыштыр дээш ынчан көргүзүп турар дээш ынчан. Оскар, силерниң телефонуңар каш, телефоннуң шыгжамыры кайы хире ирги? Бо шыгжамыр силерге чедип турар бе, кандыгыл? Чок. 1 терабайт. 1 терабайт болгаш чок, четпес чүве. Четпес. Уже бо майдан тура тырттырып кээш, чаа телефон алган мен. Майда, эрткен чылдың. Уже памяти уже толуп барды. Чогум шыгжамырын ол аштаар болза чогум аштаттынар. Так чогум четпес чүве. Амдыызында аштаваан силер де? Ынчаарга силер бо социал четкиде арныңарны эгелеп, ажылдадып эгелеп тургаш, Якутияга эгелээн болгай силер але. Якутия, Новосибирск дээштиң, ам Тываның колдуунда сөөлгү элээн каш чылдарда ылгалы кандыг-дыр, бижидикчилерни бир эвес алыр болза? Ылгалы бо үш регион-дур че. Например, бо Новосибирский, Якутияга чоруп турумда, подписчиктер ана көөр аан. То есть көөр, чогум ындыг хөй кижи көрбес аан. А бо кижи соңгаарда чоруп турар, солун эвес дээш, чогум чамдык улустар солун аан. Оон чогум Тываже көжүп кээримге, уже майда көжүп кээримге, менче бо 6 ай дургузунда, 6 айдан, бо 9 ай дургузунда-дыр бе? 20 муң, 22 муң кижи кирип келген. Кирип келген. Ынчаарга тываларның, Тывада силерниң арныңар сонуургалы улуг болуп турар шей. А бижидикчилерни бир эвес алыр болза? Бижидикчилерниң сонуургалы азы хамаарылгазы кандыг боор-дур? Бо регионнарны ылгаар болза. Чогум ындыг ылгал чок чүве. Ылгал чок. Чогум ол улустар турган. Ылгал чок. Ынчаарга, Оскар, мен билир мен, бир эвес силер ийистер деп билир мен але, шын але. Валера дээрге Хорам-биле ийис, эжишкилер, кайыңар улуг болган ийик? Мен. Силер каш минут? 15 минутта. Мен болза силерни ылгап шыдавас мен. Кады турарыңар, турар болзуңарза-даа ылгап шыдавас мен. Хөй таварылгада улустар силерни ылгавайн баар-дыр бе? Эң-не мында каттырынчыг таварылга болган бе, сактып чугаалап көрүңер. Чогум бистерни хүннүң көрүп турар улустар ылгап кааптар ону же. Бистерни бир дугаар көрүп турар улустар, например, чижээ болза, мен чааскаан чекпээн-дир мен але. Оон мени: «Ой, бо Хорам мен чей» дээр чамдык улустар. Чогум чамдык улустар танып кааптар. Оон солун моментилер дээр болза, бичии тургаш, школачы тургаш, дөмей кылдыр кеттин аар турган бис. Дачаларга чурттап турдувуста, автобусче бир кижи бис мурнундан кирер, бир кижи артындан кирер. Оон кондуктор чедип кээрге, например, менден акшаны алган, мен артынга турган мен. Оон мурнунче чыла бээрге-ле, көөргүмде дуңмам турар. Ой, бо кижиден акшаны алган-дыр мына деп бодаар. Оон төлевес ам дуңмам. Чаңгыс кижи дээр. Чаңгыс кижи деп баар-ла. Сөөлүнде ынчан үнер турган бис. Оон сөөлүнде ол кондукторлар уже билир апарган. Ой, бо улустар ийистер эвес дээш. Оон мынчаар көрүп эгелээн, бистер чаштынып. Кам бээр келдим, төлевээн эвес силер бе дээр. Ынчан ындыг таварылга болуп турган. Оон студентилеп турувуста, дуңмам мээң орнумга математика экзамен дужаап турган. Экзаменче база кирип турган силер-ле бот-боттарыңарның. Ынчаарга ийистер мынча дээр аан, шын бе ол, ырак черге турган болза, кайы-бирээзи аарый берген дижик, бирээзи билип кааптар, база аарый бээр дээн дижиктиг. Бистер бирээзи аарый бээр, албан бирээзи аарый бээр. Ыракта турган болза де. Например, база школачы тургаш, база шалганныг турган. Бир кижиниң дижи аараан болза, дуңмамның база дижи аарый бээр. Бүдүн дижи. Ийе. Мээң дижим аарый берген болза, дуңмамның база дижи аарый бээр. Чижээ болза, мээң дуңмам айыылдыг таварылга. Таварылга болу берген болза, мен бажыңга орган болзумза, мен ындыг чувстволап эгелээр мен. Оон долгап-далгап, оон хамчы айтырарымга, шынап-ла бир ындыг чүвеге таваржып кээн боор. Шестой чувство деп болду. Ынчаарга силер элээн кайы-даа алышкылар, элээн өөңер ишти якут уруглар болуп турар эле. Канчап ынчаар болдуна берген ирги? Дугуржуп алдыңар бе азы? Чок, дугуржуп эвес. Мынчаар ойнап турар. Ол дээрге студентилеп тургаштың Иркутскиге өөренип турган бис. Мен болза, мен кадайым-биле Иркутскиге билчип алган мен. Дуңмам база Иркутскиге өөренип турган. Оон чорупкан. Дуңмам чорупкаш, Новосибирскиге билчип алган. Ол дуңмам бодунуң кадайы-биле. Ол дээрге-ле хан дааганчым мынчаар. Ынчаар болдуна берген. Чон бистер тыва уруглар-биле танышпас турган бис. Черле бо именно бо даа чүге якут уруглар таныжыр турган бис. Якут уруглар. Ынчаарга силер кайы эң-не үр бодуңар ырак турганыңарже хорам-биле кайы хире болгар сактыжа бээр силер оон аңгыда? Ам чогум хүнүң-не долгажыр бис. Ырак черге чоруп турар. Эң-не үр аңгы турганывыс дээрге 3 чыл ыйнаан. Ол дээрге мен Иркутскиге ажылдап өөренип турумда, дуңмам Новосибирскиге өөренип ажылдап турган. Ынчаарга ийистер-даа ам, оолдар кандыг, чаңгыс өг-бүледе, мен болза ийи оолдуг мен. Оларның ам аразы 4 хар, дөмей-ле бичии тургаштың база олар чошкуп, маргыжып, мындыг турар. Силер кандыг ирги силер, ийистер? Бичии тургаш база ийе чошкуур, алгыжар. Ам бо үеде болза сөөлгү катап хан 9 класс тургаш чошкуп турган эвес бе? 9 класс. Ооң соонда чок. Ооң соонда уже чок. Ам кайы хире болгаш бодуңар сактыжа бээр-дир силер? Дораан 1-2 хонук болгаш. Көрүшпейн барганда де. Силерни ам дуржулгалыг блогер деп чугаалап болур боор эле, элээн каш чыл иштинде бодуңарның арныңарны сайзырадып турар силер. Чаа эгелеп чоруур оолдар, уруглар-дыр. Кандыг сүмени берип болур силер? Бодунуң арнын сайзырадырда канчаар сагыш салыр болза эки, канчаар угланып аар болза эки ирги? Ам бо шагда болза, өг-бүле тырттырар, ындыг контентти тырттырар, ындыг олче ам дег сайзырап турар. Семейный дээр бе? Ийе. Ындыг контентти тырттырар экен. Ындыг трэш контент тырттырбас болза эки. Ындыг ол дээрге уже солун эвес апаар. Солун эвес апаар. Чогум чаат ындыг трэш контент тырттырар болза, даа солун боор. Кым билир. Эң-не кол чүве сула салдынмазын. Уже кылып эгелээн чүвени уже төндүр кылыр болза экен. Оон ам чилеп тырттырып кээрге, ол чүве уже бир ындыг чүвезин бээр. Түңнелин бээр. Түңнелин бээр, албан. Аха. Силер амгы үеде колдуунда кылып турар рилстериңер дээрге биче каттырынчыг болуп турар чоп. Ам чоорту кандыг планыңар, кандыг ирги, бодуңарның блогуңарны сайзырадырда? Так. Планнарда болза чогум дег планнар чогум хөй. Тывага чогум кино тырттырар база деп ындыг планныг бис. Ам үе база чогум тырттырар дээрге. Азы бир сериал үндүрүптер дээрге база ындыг. Харын чогум планнар эңдерик. Амгы үеде чажыт эвес болза, бир айда-дыр бодуңарның арныңардан кайы хире акшаны ажылдап ап турар ирги силер? Харын акша эвес ыйнаан. Беш хире пицца, ийи ролл. Ол хире силерге чедип тур, дамдыызында. Чедер. Четтирдим. Бистиң студияга келгештиң, чалалганы хүлээп алгаш, бо чугааны кылганыңар дээштиң. Бистиң бижикчилерге база, ылаңгыя чаа эгелеп чоруур блогерлерге ажыктыг боор деп бодап тур мен. Силерниң арныңарга чүгле сайзыралды күзеп тур мен. Четтирдивис, силерниң база. Четтирдивис, байырлыг. Чаа, байырлыг.